Hello friends, moi etu apni khan ke aru re-upload kuri di ase etu video tu. Kile koile yate moi pra, moi bi time napai na apni khan opor te jaldi banai dibo koina. Moi olop jaldi kura time te apni khan opor te moi yate years tu age relaxation tu moi 33 koi dise, etu hoa karne moi etu tu 18 to 28, mane etu 5 years bi include kuri di kena koina ase. To etu aru moi apni khan opor te etu aru re-upload kuri di ase. So, sai lobi, sob khatam nohoa tak. Hello friends, aji bi apni khan opor te sob manu ke welcome kuri ase. Aji ami khan yate moi apni khan ke highlight kuribole ase, yate advertisement ami khan ke 15 of September te di kena ase CRPF laga. Etu la apni khan opor te highlight kuribo. Aru first te moi apni khan ke request ekta tu, sob manu tu sai sai kena like bi nokuri aru subscribe bi nokuri. Jodi apni khan para ena kuri na thakise koile tu apni khan opor te etu bishi dangor pap hobo de. Morom para apni khan subscribe bi kuri dibi aru like bi mari dibi koina apni khan opor te etu janai di ase. To bishi deri nohoi na ami khan apni khan opor te advertise laga kiman vacancy ase aru moi etu sob to apni khan opor te moi charibo naparibo. Hoise koile bi apni khan moi last video ending te apni khan ke moi form khan aru ki ki ase etu khan pura to apni khan ke chari dibo aru last phale bi apni khan sabole napahoribi. Last te moi ending phale moi apni khan ke etu khan ki ki khan to pura chari dibole ase. Etu karne last ending phale thakibo aru etia hoi kunuba jaga te newspaper pongchi na bhal ba sa khan bi thaki. Hoile kunuba corner corner te to khali through video pra aru website check kuribole line bhal nohoa khan na karne etu khan karne etu moi etu bona laga ase. To bhal pra sai lobi apni khan aru moi yate main tu ki ase etu hi apni khan ke kobole ase. Etu piche chotu motu to apni khan jai kena website te jai kena bi check kuribo pare. To ami khan bishi deri nohoi na etu apni khan opor te highlight kuri dibo. Application are invited from native tribal male and female youth from all the district of Nagaland state for filling up of 300 posts of constable GD male and female through open rally in Central Reserve Police Force. Eneka ase. To yate eneka ase, ami khan ke open rally thakibo Nagaland te. To etu tu 300 vacancy thakibo. Etu karne bishi manu karne etu ekdam bhal opportunity ase. Yate backdoor bi iman nathakibo. Etu Nagaland la service tu ami khan sob manu jani kobole bi kam nai. Etu niya bi nathakibo. Apni bhal hoise koile tu yate pra ground pra direct select kuri na loi jabole laga etu laga ase. First etu janibi, open rally tu ground pra apni la decide kuribole laga ase. Etu piche te eneka ase, name of the state of district, etu piche te full address of the rally center where application will be and rallies will be held. Aru etu piche te date and time for collection application in person from candidate. To eneka tai khan district wise aru naam etu yate mention kuri na ase. Apni khan opor te moi etia bi koi ase, important, apni khan ke important hua lagai moi etu kobo. Aru chotu motu etu khan to bishi thake. Aru this time la etu bishi lamba ase, etu karne apni khan bhal para huni lobi. Yate eneka ase, Longleng aru Mon. Etu piche te Mokokchung, Zunheboto, Tuensang, Noklak, Shamator. Etu tu Assam Rifle District Mokokchung te jama hobo. Iman la etia laga district tu district wise te ase. To etu khan etia Mon aru Longleng tu date 3, 4, 6, 7. Etu tu October mohina hobo, 2025 October hobo. Etu date 3, 4, 6, 7 ena thakibo. Etu tu Mon aru Longleng karne ase de etu. Khali duita district karne thakibo. To iman tara tari nokuribo lage aru alag description khan tu moi piche te kobo hoile bi ena thakibo. To etu nohoa age te apni khan kiman niju laga file document khan kiman ready kuri na thakibo aru niju prepare thakibi etu karne. Etu piche te Mokokchung, Zunheboto, Tuensang, Noklak aru Shamator khan karne date 9, 10, 11, 13, 14 ena thakibo. To etu din apni khan la recruitment etu din lobole ase, district wise te tahan bhal para bhag kuri na ase this time tu tara tari niju etu nakuribole karne. Kohima, Tseminyu, Wokha etu district aru Kiphire, Phek, Meluri etu tu first te Kohima, Tseminyu, Wokha tu date 3, 4, 6, 7 tai khan bi etu din jabo. Etu piche Kiphire, Phek, Meluri tu date 9, 10, 11, 13, 14 etu time te jabo. Etu tu kote ase koile tu 4 NAP battalion Thizama Kohima yate lobole ase tai khan. To yate Kohima te pongchibo lage. Etia laga district khan tu Kohima, Tseminyu, Wokha aru Kiphire, Phek, Meluri etu khan tu Kohima te, tai khan Kohima te thakibo. To apni khan yate kot kote location tu kote ase na apni khan etu puzzle na khabo lage. Etu karne janai di ase. Etu piche te Dimapur, Chumukedima, Niuland, Peren etu tu Nagaland Police Training School, Chumukedima, Dimapur yate thakibo. To etia Dimapur, Chumukedima, Niuland etu khan karne tu date 3, 4, 6, 7, 8 etu din thakibo de October. To etu piche te next te khali Peren karne ase etu, Peren district karne date 10, 11, 13, 14 etu din te Peren khan aibo. To eneka ase etu la system tu. To apni khan niju niju laga district la timing hisab te apni khan jabi. Etu piche te etia moi vacancy ki khan la highlight kuri dibo apni khan opor te. Vacancy tu eneka ase yate all total tu 300 ase. Hoile bi yate border area khan ke aro alag extra ekta bi dina ase, hoile bi etu tu last te ami khan puri lobo. Etu la next piche te. To yate ase vacancy district wise, vacancy male and female for conducting special recruitment rally, inclusive of vacancy reserved for border district. To eneka di kena ase ami khan ke state, district, male, female, total eneka di kena ase yate. To Mon laga vacancy to mota khan 52, tai khan la 52 vacancy ase, maiki khan karne 9, total to 61 hobo. Tuensang, Noklak, Shamator karne tinta district milai kena 39 vacancy thakibo mota khan karne, aru female karne 7, all total 46 hobo. Etu piche te Mokokchung 20 vacancy ase mota khan, aru maiki khan charta vacancy, all total 24 ase. Zunheboto ke 15, maiki khan to 3 ase, total 18 ase. Etu piche te Wokha laga mota laga 18 ase, maiki khan 3 ase, all total 21. Etu piche te Phek aru Meluri mota khan 32 aru maiki khan 6 ase, all total 38 ase. Etu piche te Kohima aru Tseminyu ke mota khan 26 thakibo aru maiki khan charta, all total 30 vacancy thakibo. Etu piche te Dimapur, Mokokchung, Niuland te mota khan 23 aru maiki khan charta, all total 27 ase. Peren district karne mota khan 10 jon aru maiki khan duita, all total 12 ase. Kiphire karne mota khan 15, maiki khan 2 ase, all total 17. Etu piche Longleng karne mota khan 5, maiki khan 1, all total 6 ena thakibo. To etu tu district wise hisab te already tai khan para bhag kuri na ase. Etu district para iman lobo, iman lobo koina. Etu opor te aro dusra adding khan nai. To etu tai khan para already na bhag kuri dina ase district wise. Etu tu bishi bhal kotha la ase. Etu piche te yate niche te ami khan ke note number D, etu hi moi apni khan opor te highlight kuribo. To yate eneka ase, out of above vacancy, 25% of seat have been distributed among border district as follow. To yate eneka ase ki border area bhitor laga, etia border area to yate Phek, Kiphire, Mon, Tuensang, Noklak, Shamator eneka ase. Tai khan karne aro ekta bhal kotha ena ase. Yate moi khan ke alag ene Myanmar border bi ase aro pura border hisab te tai khan ke extra di kena ase. To yate eneka ase, male tu Phek te 15 ase, female duita. To 15 plus 8, 18 hoi jaise. Etu piche Kiphire ke male 7, female 1, Mon district te male 24, female 4, Tuensang, Noklak, Shamator milai na mota khan 18, maiki khan tinta. Eneka di kena ase. To etu khan to extra loa laga hobo. To moi para tak khan ke official la PDF lobo koise, hoile bi moi para nai. Etu hoa karne apni khan opor te etu dibo para nai. Moi upai nai, newspaper la apni khan ke di ase. To etu hoa karne bhal para etu kuntu important, bishi important ase, moi etu pick kuri na apni khan opor te janai dibo. Number 6 laga B, education qualification to apni khan opor te kobo. Minimum criteria for the candidate should be 10 pass. To 10 class to pass hobo lage koina ase. To etu education qualification koina ase, 10 pass hobo lage ena koina ase tai khan. Number C laga kobo, age limit kobo. Age limit to 18 to 28 years eneka ase. To including 5 years relaxation as application to the candidate of ST. Bujise koile to, etia ami khan ST aru bishi bhag to backward tribe khan lage, eneka type ase. To etu karne apni khan janibo lage etu. To eneka ase, 18 to 28 years ase. Aru yate moi physical standard laga to apni khan opor te nakoi thakibo, etu khan to bishi mihin laga ase. To moi number E wala kobo. To mota khan to physical efficiency test, etu to PET hobo. To etu to race hobo 5 kilometer in 24 minutes hobo. Aru maiki khan to 8.8 major te 1.6 kilometer apni khan complete kuribo lage. Eneka ase, etu to main ase. Apni khan running to army laga, sipai la, CRPF aru army la to apni khan jani na ase. Etu khan to mota khan ke 5 kilometer thake aru maiki khan ke to one and half ene kobe etu ase. To etu system te apni khan complete kuribo lagibo. To etia apni khan yate khan opor te moi etu koi dibo, how to apply, number 10 te ase. To etu apply kuribole online ki ki khan etu khan eku nai de. Apni khan ja time te, etu rally te ja time te apni khan para, apni khan laga ki tu documents ase, sob tu ready kuri na jabo lage. To yate check kuribole laga ase. To etu 10 pass certificate aru apni khan laga ID proof, Aadhaar card hobi, electoral card hobi, etu khan na PAN card hobi, etu khan sob thuribo lage. Aru ki tu etia yate likhi na tu nai, NOC niju niju la bosti la, council la, etu khan NOC khan, etu khan tu ki hoile bi napahori na, etu khan thuri na loi na ahibo lage. Aru yate online khan eku nai, apni khan rally time te check kuribole ase etu khan. To apni khan opor te etu how to apply na, etu apply la mood koi ase apni khan opor te. To apni khan jai kena direct ground te to apni khan la original aru with xerox na, xerox bi thuribi aru original bi thuri kena jaise koile bishi bhal hobo. Niju kuntu jaga te khilibole ase, apni khan yate niju la sati kokai bhai khan la ghor bisari na, yate pra apni khan jabole kuribi. Etu khan la expensive ki ki khan toh eku takhan pra nadibo koina ase, apni khan ke porai na hunabo. Candidate will have to appear for the selection of their own expense and risk, and no DA will be admissible. They should also make their own arrangement for stay during the process of recruitment. Eneka koina likhina ase. To etu main important ase. Etu piche te alag ki ki khan tu bishi mehen ase. Etu khan tu apni khan pause kurina sai kena bhal pra apni khan etu video quality bhal nohoile bi apni khan video quality select kurina bhal pra sai lobi. To para tak moi apni khan ke etu last page, last video phale, ending phale moi apni khan upor te chari. To so guys, moi laga information etu ase. Etu ki important ase apni khan upor te koise. Etia kiman vacancy ase aru ketia pra khilibole la ase, etu bishi important ase. Alag chutu mutu tu army ke ki ki tu kiba ase, etu khan tu pura apni khan bi jane. Yate nok ni nalobo na, aru distant vision khan, suku olop bhal nohoi, etu khan tu pura etu open rally la tu etu khan tu niju ke olop doubt ase, koise koile tu apni khan nakhetaile bi bhal ase na. Aru ami eni try kuri sabo koile bi pare, hoile bi army la tu olop tu digdari ase. To etu tu CRPF laga ase. To etu karne apni khan etia opportunity paise, aru moi jana tak tu etu tu Nagaland te first time ase etu eneka CRPF laga open rally tu. Assam Rifle aru Naga Regiment ki ki khan tu poila poila tu ahi thakise. Hoile bi this time CRPF laga tu first time ase niki, moi etu bhabna kuri ase. Aru open rally tu bishi bhal ase. Yate eku backdoor sector nathakibo. Apni khan aru moi khan fit ase koise koile tu takhan direct select kuri. So guys, apni khan upor te moi etu main important wala etu koi ase, aru apni khan sabole ase koile tu likha laga sabi. Apni khan ke moi last phale chari dibo video ending te. To apni khan yate pra pause kurina bhal pra sai lobo pare. To till then sob manu bhal thakibi, aru moi la video yate ending kuri ase. Next video ke ami khan log kuribo. God bless you all.